сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Үтүө күнүнэн студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Маҥнай күнүскү таһаарыы сүрүн сонуннарын билсиҥ. Кыдааннаах уһун кыһыны туоруурга дьон-сэргэ эт атыылаһар түбүккэ сылдьар. Биһиги корреспондеммыт Дьокуускайга бааһынай ырыынагар тиийэн эт сыанатын тэҥнээн көрдө. Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Таатта Чөркөөҕөр тутулла турар спорт комплекс күрэхтэһиигэ диэри үлэҕэ киириэ дуо? Бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Сэтинньигэ саха дьонугар муҥха кэмин үгэнэ. Бүлүү улууһугар Степан Аржаков аатынан дьиэ кэргэни өйүүр киин үлэһиттэрэ оҕолору кытта муҥхалаатылар. Өрөспүүбүлүкэҕэ үлэ төлөбүрүн алын кээмэйин 16 сыалай 6 дэһээтэй бырыһыан улаатыннарыахтара. Ол курдук эһиилгэттэн үрдээн, алын кэрдии 22 тыһыынча 4 мөһөөх 4 солкуобай буолуо. Судаарыстыба бүддьүөтүттэн үбүлэнэр тэрилтэ үлэһиттэрин хамнаһын алын кээмэйэ хотугу сир эбилигин ааҕан туран, биир сыалай сэттэ коэффициены учуоттаан 56 тыһыынча 1 мөһөөх, онтон икки коэффициены киллэрэн туран 62 тыһыынча 8 мөһөөх 32 солкуобайга тэҥнэһиэ. Санаттахха, бу сылга МУРОТ Россия үрдүнэн былырыыҥҥы курдук 18 аҥаар дэһээтий бырыһыан улааппыта. Чурапчы Амма кыраныыссатыгар Бөтүҥ айан суолун кэрчигэр быстах кэмҥэ сырыыны тохтоттулар. 93 килэмиэтириттэн 96-ка диэри тааҥнаан, уу халыйан массыына суолунан сырыы уустугурда. Онон бүгүн бары көрүҥ транспортка ити сиринэн айанныырга хааччах киирдэ диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи суол салалтата биллэрэр. Бу ыйга идэһэ өлөрүүтэ үгэннээн турар кэмэ. Дьон-сэргэ эт атыылаһар түбүгэр сылдьар. Дьокуускайга бааһынай ырыынагар эт арааһа баар. Маныаха атыылаһааччылар сыана үрдээбитин бэлиэтииллэр. Киилэ убаһа этин биир тыһыынчаттан 2 тыһыынчаҕа диэри атыылаһыахха сөп. Ынах этин 8 мөһөөхтөн 1002 мөһөөх солкуобайга диэри быспыттар. Маны тэҥэ мииҥҥэ барар хомуур эти 4 мөһөөх солкуобайга, эриллибит ынах этин 8 мөһөөххө, Хартаны 1,5 тыһыынчаҕа, убаһа хаанын 2 тыһыынча солкуобайга атыылыыллар. Быйыл убаһа этэ элбэх, онон өрүс суола турдаҕына сыана намтыа диэн атыыһыттар сабаҕалыыллар. Крестьянский рынокка мин этлааннахпына постоянно кэлэр манна. Оттон ону били туох эттерин хинаса ыарахан соҕус буолан оптимальный соҕус туох соҕус эти көрдүһэ түк. Чэпчэки соҕун. Холобура Манна билигин бу буутун этин тыһыынча килим мөһөөхчүллэр сүөһүтүн. Убаһа этин буоллаҕына сыалааҕын хаһаатын буоллаҕына хас диэн икки аҥаар диэтии фото. Хаһаата 2 аҥаар тыһыынча дииллэр. Олох этэргэ дылы көмүс сыаната сыаналаахтар. Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын кытта Уус Алданнааҕы аҕа түмсүүтүн көҕүлээһининэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр муус ылыытыгар субуотунньук буолла. Онно олохтоохтор күргүөмүнэн кытыннылар. Сиһилии Владимир Копырин бэлэмнээбит сюжетыгар болҕойуҥ. Сарсыарда эрдэттэн трактор бирилиир, эрбии тыаһа тохтоло суох тиҥийэр тыаһа урукку кэмнэри санатан күөл үрдүгэр иһиллэр. Бу эр дьон күргүөмүнэн субуотунньукка мустан, муус ылыытыгар түмсэн, тиритэ-хорута сылдьаллар. 37 ыалга биһи ылыктаахпыт. Онотон бу кыстыыр муустарын ыламмыт, оттон эмиэ бэйэбит бу кылааппытын көмөбүтүн киллэрэбит. Онтон эр дьоннор манна тэрилтэттэн, онтон биирдиилээн да дьоннор буолан бары таҕыстылар. Элбэх киһи таҕыста. Онон төһүллэ үчүгэй субботник буола турар. Күөлгэ чарда түксээбит. Манна Мүрү нэһилиэгин тэрилтэлэрин кытары улуустааҕы аҕа түмсүүлэрэ кыттыһан муус ылаллар. Эр дьону таһынан реабилитационнай киин кыргыттара оҕоҕо үлэ үөрүйэҕин билиһиннэрэ иитиллээччилэрин аҕалбыттар. Ото бу реабилитационнай центртан көмөлөһө көрө истэ уну бу оҕобут хаһан да көрөр эгэбит муус ылалларын ол иһин интириэһиргээтэ бары дьоннор инник субботникка кэлэллэр уонна били бэйэлэрин кылааттарын киллэрэллэр диэн үчүгэй баҕайы бырааһынньык курдук диэн. Муус балайда халыҥаабыт. Манна кыаҕы таһынан албас ньыма итиэннэ сөпкө туттар тарил элбэх оруолу оонньуур. Сэмэн бэйэ оҥорбут чыскытын муус ыла-ыла хайгыыр. Араанай бартын оҥорбутун боруобалаан онтон бу дьэ табыллыбыта быһыдьа. Ото бу туох быытай? Ото бу ыраах соһорго. Тутан баран мантан соспот буолла, мантан соһоҕун. Оччону хараалы чардааттан баһан Чардааттан баһан ылаҕына. Бу маннык тугайанна бу чардаахтан таһаарар гынар удобнай. Маннык бэйэ соһон ылаҕын. Бурдук опа! Дьэ муус халыҥаабыт. Уонна дьэ маннык гынан баран тутан баран соһон бараабын. Былаан быһыытынан бүгүҥҥүнэн үлэ үмүрүйүөхтээх. Муус ылыллан суоҕа сылдьар биир дойдулаахтарбыт дьиэ кэргэттэригэр улуус кырдьаҕас кыаммат араҥатыгар көмө быһыытынан тиэргэнигэр тиэрдиллиэхтээх. Хас сирэй соҥоноҕото бүгүн? Бүгүн миэхэ аҕыс дьиэлэр испииһэгинэ. Бу хасыһый? Бу иккис рейс. Рейс буолар. Бу хаамай ыраахтан саҕалыыбыт дуу хайдах ити балай Хаамай ыраах аадырыстарбыттан бу. Арзумуга диэпи онтон манна кэллибит. Өссө эмиэ манна кэлэбит. Дьэ маны этэн эрдэхтэрэ, норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн. Биир санаа кэллэххэ, бииргэ түмүстэххэ туох ааттааҕа тулуйуоҕай? Владимир Копырин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна байыас чугас дьонун үлэнэн хааччыйар соругу инники күөҥҥэ тутар. Бу сыл саҕаланыаҕыттан тэрилтэҕэ барыта 365 киһи үлэ көрдөөн билсибит. Итинтэн 210 үһүгэр сөптөөх үлэ миэстэтэ көстүбүт, сорох бэйэ дьарыктаах ахсааныгар киирбит. Алта киһи харчынан өйөбүлү тутан, урбаанньыт быһыытынан үлэлээн, номнуо дьоҥҥо үлэ биэрээччи буолла. Ол курдук иистэнэр мастарыскыай, автосервис арыннылар, сыспай сиэллээҕи тэнитиинэн дьарыктаналлар. Норуоттар доҕордоһууларын күнүгэр Дьокуускайга Россия Министориям түмэлгэ «Без срока давности. Россия аныгы фашизмы утары» диэн мультимедийнай быыстапкаларга анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар 25 бастыҥ байыас кэлэн көрдө. Ону тэҥэ байыаннай-бэлитиичэскэй салалта салайааччыта генерал-лейтенант Роман Греков ыалдьыттаата. Тэрээһин фашизмы утары иккис өрөспүүбүлүкэтээҕи пуорум иитинэн буолла. Федеральнай таһымнаах быыстапкаҕа эбии биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр сыһыаннаах ураты докумуоннар, экспонаттар турдулар. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтара түмэл киэҥ саалаларынан сылдьан урукку билиҥҥи историяны сиһилии билистилэр. Чурапчы улууһугар балтараа тыһыынчаттан тахса доруобуйатыгар хааччахтаах киһи олорор. Итинтэн 105-һэ сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо. Бу социальнай араҥаҕа хабыллар дьону түмэр, олохторун чэпчэтэр, үтүөҕэ көҕүлүүр сыаллаах уопсастыба сылы эргиччи араас тэрээһини, ол иһигэр күрэхтэһии, куонкурус арааһын ыытар, итиэннэ граннарга кыттар. Соторутааҕыта Чурапчы сэлиэнньэтигэр Егор Борисов аатынан киин библиотекаҕа Үрүҥ торуоска диэн харахтарынан инбэлииккэ турар дьоҥҥо тэрээһин буолла. Онно адаптивнай спортка сөптөөх остуол оонньууларын, хоһоон ааҕыытыгар күрэхтэһиини ыыттылар. Ону сэргэ караокенан ырыа ыллаатылар, улахан шрифтээх Брайль аудио кинигэлэри билистилэр, психолог сүбэтин иһиттилэр. Улуус иһигэр бэйэбит туспа «Счастливы вместе» диэн дьиэ кэргэн күрэҕин уонна «Мама, папа, я, я спортивная вместе мы сила» диэн күрэҕи эмиэ ыытабыт. Ити буолар тэрээһиннэр барыта республика таһымыгар буолар. Ону таһынан сайын арааһынай культурно спортивнай фестиваль буолар сылын аайы. Ол онно биһиги сүрдээҕин диэн олох көхтөөхтүк түмсэн тураммыт кыттабыт. Дьокуускай куорат Золотинка уһуйааныгар 360 кырачаан сылдьар. Иитээччилэр кинилэри сайыннарарга болҕомтону туһаайаллар. Ол эрээри оҕолор элбэхтик күөмэйдэрэ ыалдьар, тымныйаллар. Ол иһин уһуйаан үлэһиттэрэ туустаах хоһу арыйарга санаммыттар. Уонна олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолго кыттаары төрөппүттэри кытта сүбэлэһэн, бырайыак үбүн харчытын суоттаабыттар. Ааҕан көрбүттэрэ 1 290 000 буолбут. Салгыы сүүмэрдиир көрүүгэ сайаапканы ыыппыттар. Даҕатан эттэххэ, олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхол иһинэн аҕыс сыл иһигэр икки аҥаар тыһыынча тутуу оҥоһуллубут. Үүнэр сыллааҕы куонкуруска сайаапкалары Үп министиэристибэтигэр алтынньы сүрбэ биирис күнүттэн туталлар. Тустаах хоспут үөһэ өттө, чэ өрүс Саха сирэ өрүһэ балыктардаах, кытыытыгар үүнээйилэрдээх буоларын хайыыбыт, ханыыбыт аны үөһэттэн. Онтон истиэнэлэрин буоллаҕына сырдык күөхтүҥү маҥан өҥнөөх уонна светодиоднай лампаларынан киэргэтиллибит. Хас биирдии оҕоҕо бэйэтин сааһыгар сөптөөх кириэһилэлэрдээх уонна оҕо оонньууругар үчүгэй баҕайы табыгастаах оонньуурдардаах буолуон баҕарабыт. Таатта Чөркөөҕөр Манчаары оонньууларын көрсө спорт комплексы туталлар. Үлэни Конкрет строй тэрилтэ балаҕан ыйыттан саҕалаабыта. Тутуу материала үксэ былырыын тиэллэн кэлбитэ. Ол эрэн дьиэ тирэҕэр кутуллар кумаҕа быйыл суох буолан хойутуу тиэллибит. Үлэһиттэр тымныыга ылларан куппут бетоннарын сылааһынан үрэр пушка, сылытар кабель көмөтүнэн куурдаллар. Болдьохтон хаалыы баара көстөрүн үрдүнэн тутуу кэмигэр киириэ диэн эрэннэрэллэр. Аны сайын манна буулдьа саанан ытааччылар күрэхтэһиэхтээхтэр. Би по графику успейдан иһэбит. На данное время фундамент кутуллан турар. Кутаһдьабыт бетон, бетонной работы, монолит. Так, биэһэн барыһынан куттубут, основание киинин. Онна срокпут 20 декабря, ону успейдыы хатыахпыт. Тыа сиригэр олорор дьон элбэх түбүктээх, оттук маһын бэлэмниир, отун тиэнэр, идэһэ астыыр, муус ылар. Онтон биирдэстэрэ саха төрүт дьарыга муҥха буолар. Ол курдук Бүлүү улууһугар Степан Аржаков аатынан дьиэ кэргэни өйүүр киин үлэһиттэрэ оҕолору кытта муҥхалаатылар. Ол туһунан кэлэр материалга. Былыр-былыргаттан муҥха сахаларга дьоһуннаах төрүт үгэспит буолар. Ол курдук сылын ахсын улууспутугар баар араас эбэлэргэ муҥхалааһын ыытыллар. Онтон бу тэрээһин үүнэн иһэр ыччаты айылҕаҕа, сиргэ-уокка сылдьарга, оҕо оскуолаҕа үөрэнэр кэмиттэн муҥхалааһын быраабылатын, сокуонун билэ улаатарыгар сүҥкэн оруоллаах. Маннык тэрээһини сылын ахсын киин үлэһиттэрэ тэрийэн ыыталлар. Бу иннинэ оҕолору муус аннынан балыктааһыҥҥа илдьэ сылдьыбыттара. Онтон бу муҥха Бүлүү куоратыттан сэттэ килэмиэтир ыраах сытар Атырдьах диэн эбэҕэ буолан ааста. Манна оҕолуун улаханныын биэһинтэн тахса киһи кыттыыны ылла. Бу бу бырайыакпытыгар аҥардас муҥхара буолбатах ити тимиргэ уһаныы, маска уһаныы, сайын балык илиминэн балыктааһын буоллун, спиннинг буоллун, куйуур буоллун, син биир сатабыл хайыыр буоллаа дии, бэриллэр буоллаа дии. Полностью ол хайаан тахсыбаттар, конечно, ол аҕалара куруук батыһыннара дьэр оҕолоро буотах буоллаа дии. Ол да буоллар кинилэргэ туох эрэ сатабыл үөскээтэҕинэ биһи оттон сыалбытын ситтибит дии саныыбыт. Кэлбит оҕолор муҥха диэн туспа сыралаах үлэ, араас албастардаах буоларын илэ харахтарынан, эт хааннарынан биллилэр. Бу аҕабын кытта Бастакынан муухалыы сырыттым. Аны наһаа үчүгэй эбит. Бастаан ырыалаабыппыт, онтон ырыалаан кэлбиппит уонна муухабытын үппүппүт уонна маннык экземплярдары ылбыппыт. Маһынан ырыалаатым уонна балыктары куттатарга. Анна сеткаҕа баралар уонна сетканан сетканы тардыбыт уонна балык бэйэтэ кэлэр. Кырдьаҕастар муҥханы таҥыы киһиттэн мындыр өйү, кыраҕы-хараҕы, уус тарбаҕы, сылайбат сындааһыны эрэйэр дииллэр. Оҕолору үөрэтэ таарыйа диэн ыҥырдылар. Ыалдьыт буолан сылдьабын муҥха. Сиэрэ тоҥо барыта биир. Эдэр оҕо, оҕолор уопсайынан бүттээн эрэллэр айылҕатта. Онно бу чугаһыыллара үчүгэй. Кыһыҥҥы сибиэһэй салгыҥҥа оҕолор дуоһуйа сынньаннылар, муҥха сиэринэн бука бары дьиэлэригэр илии тутуурдаах бардылар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Манан күнүскү таһаарыыны түмүктүүбүт. Биһиги корреспонденнарбыт бэлэмниир сонуннарын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ. Болҕомтоҕо тиһин махтанабыт. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри.